Kukkorujussuarivimmi sisamanngortami. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Isunngilangat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpa. Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungaarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Yes, aallarteqqippugut aasiit. Una qaammat aallakaatitsineq kingulleq. September naalerpoq, imaassinnaavoq tassa taamatut aasiit qaammatip sinnera ipparujooripput. Taamaakkaluartoq qiimavugut suli. Hej. Eqqaalaassavara aallakaatitsisarniut ukioq manna imaluunniit una ukioq tassa juullip tungaanut aallakaatitsisarnigut. Assigiinngitsunik immersorneqartartussaammata maluginiarsimassavarsi una qaammat Kaapa Qajasa Live takullattaaginnavikkipput. Isumaqarporlu oktoberinngorpat tassa sapaatip akunnerata tullianiit Adam Ivanip silarsuaanut pulaterumaartugut. Oktober tamaaviat Adam Ivani takusassaqarfigiumaarparput. Novemberimilu Qillannguaq, ja, ja, Qillannguaq aliannaarluta aamma takusassaqarfigisarumaarparput. Decemberimi taava sunaassava. Ja, piffissaq taanna nalleriarpat paasitinneqarumaarputit. Ullumikkut aallakaatitsinitsinni Kaapa inuulluaqqugallaatigalugu takusassaqarfigilaarumaarparput ilaatigut, ja, ja, Qaqqarsuarmiittussaavoq, ilaatigullu immaqa timigissartarfinni sumiugaluarnerpoq ilaatigut takujumaarparput. Soorunalumi aamma Kaapap takunnginnerani nipilersukkamik musikvideomik isiginnaaqqaalaassaagut. Piumagussi nikueriarlusi. Kaapatupajaaq immaqa, Kaapa inuulluaqquutigalugu qitiutigisinnaavusi, ilimagilluinnarpara una appitassarput ilisarineqarluassasoq. Isiginnaarluarisi. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Macarena, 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 que te gustan los veranos de Marbella. Macarena, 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 que te gusta la movida guerrillera. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Macarena sueña con el Corte Inglés y se compra los modelos más modernos. Le gustaría vivir en Nueva York y ligar un novio nuevo. Ay, Macarena sueña con el Corte Inglés y se compra los modelos más modernos. Le gustaría vivir en Nueva York y ligar un novio nuevo. Ay, dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. muchacho, se la dio con dos amigos. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Balladu el bararia Macarena, que se el barar el bararia Carabena. Balladu el bararia Macarena, eh, Macarena. Hai. Hai. Tassa taamaakkami. Massakkut silarsuatsinnut, silarsuat aappaanut ikaarsaalaassaagut, tassani uagut silarsuani uku inuttarisartannguagut Kaapakkut Qajasut Live-ikkut ilaatigut, Adam Ivaanikkut, Qillannguakkut ilaaluunniit immaqa puigungaartarpagut. Takusaqarfigisartussaagatsigit sapaatip akunnera una unnuk manna naggataagallartumik Qajasut Live takusaqarfigisussaavarput. Kaapap maanga aallakaatitsivimmut isinnginnerani aallakaatitassaq ilanngutassiaq siulleq unnuk manna takusassarput. Isiginnaaqqaalaartigu aallakaatitsinerlu naammassilerpat takoqqikkumaarpugut. Haluukkut! Qajasut Live aallarteqqippoq, ullumikkut sisorartartut, alpinertartut, super-G-rtartut, slalommertartullu assigiinngitsorpassuarnik nukinnik atuisarmata ingammik niugut, tassa taakku niugut. Nukini anginerpaat ilarivaat. Taakkuupput timip sinneranut talitsinnut nukinik avitsittutillu ingerlaartitsisut. Taamaattumik ullumikkut takusinnaavarsi, aamma tusaasinnaavarsi, timmisartut ataavaapput. Sisorarfimmiippunga, qaarpiaani. Takusinnaanngikkaluarlugit timmisartut tusaasinnaavagut. Ullumikkut proteiniliussaagut, protein shake. Aajuna atortuussaaq nutaaq. Opgradererilaarnikuuvunga pissutigalugu. Qajasut Live-imi pissutigileqattaaginnavikkamik nutaat. Taamaallaat aamma sananissaa sukkanerusumik kaaviiaartitakkalu ingerlalluarnerussammata. Ullumikkut atussavagut nunatta ernga imeq, halv liter. Kokosolie, qaa, Qajasut Live, qaa, K. Aajukua proteinit tassa taakkua eqqartortakkakka. K3, Qajasut 3. Kingullermik una aamma atorluarparput. Tassa taannaavoq energi, K1, qaa 1. Minnerunngitsumik sisorartilluni. Qaqortarissat. Soorunalumi sukkulluunniit sutigut tamatigut chiafrø taakku atorluarneqarsinnaapput. Minnerunngitsumik kammalaatikka. Qajasut Live aasaq aasanaallugu nuniannikuuvunga, aajukua kigutaarnat qaangajavissorlutik inerissimasut nunatta pigisai tassa qaangajavissoqqap aajukua proteineqangaaramik inersimapput ammalorissuinnanngorlutik. Aallartinnariarta siullermik naatitat ukua atussavagut. Ja, ja. Taamaalaarluta. Taakkunnguit. Assa. Ja, ja. Tassa. Sipaassangilas. Kigutaarneq proteiinilerujussuuvoq nunatta pinngortitaani. Taamaalaarluta. Qaqortarissat aajukua 200 grammit. Taakku aamma tassa nukinik tunioraajutigalugu nukissanillu minnerunngitsumik. Det giver flad mave. 200 gram. Isortuutissanngilarput una. Qaa, kokosolie. Inuinnaalluni ammarnaveernassagaluaqaaq. Kokos sumulluunniit atorneqarsinnaasut eqqaamassavarput. Kokosolie. Aamma sisoraatinik atorluarneqarsinnaavoq. Sutigut tamatigut sumiikkaluarulluunniit. Kokosolie atorluarsinnaavoq. Taamaattumik kokosolie atussavarput sipaarnagu, sipaarnagu. Qiimaneq inuunermi akuutissanik pingaarnerpaaq. Nummer 2. Soorunami pingaarnerpaajuvoq. Qajasa Life. Ukua proteinpulverinnguit, sakkortoorujussuupput tassa. Nammineerlunga sanaarivakka qajaasat panerteriarlugit. Taakku aamma sipaarnagit. Q3. Woo, tipigik. Ja, ja. Aap, nalunngilara eqqarsartusi taamatut. Chiafrønnguit mininneqassanngillat, aap. Taakkuugamimmi aamma napassutissartallit. Chiafrø. Tusaasinnaagit soorlu immaqa King Airinnguaq misilittagaavoq ullut tamaasa. Nunatta ernga pingaarnerpaavoq. Taannalu tamakkerlugu naggataatigut uunga ikisussaatsigu proteiniliarput. Yes. Kingullertullu. Kingulleq pitsaanerpaaq. Q1. Tassa taannaavoq qajaasat inuussutissartaqarnerpaaq. Taanna ingasanaarnagu. Pitsaasorujussuusinnaammat. Yes, eqqaamallugu Qajasa Life kimulluunniit atorneqarsinnaavoq. Meeqqat, inoorlaat, utoqqaallu tassa kikkut tamarmik atugaarsinnaavaat. Taanna qassit minutsertarpara? Aap. Una proteinpulveri qeqqortariartaqarmat sivisulaamik uani ingerlaartissavarput, immaqa oqariarutta minutsit arlallit, immaqa 12 minutter. Utaqqiisaa. Utaqqiisaa sukisaarsaartoqarsinnaavoq. Tasitsilaarlunilu. Immiussigatta. Qajaasat oqaluttuarilaarsinnaavara ulluni kingullerni assut Qajasa Life. Apeqqutigineqallattaaleriarmat. Pisisinnaavutit uani saaffiginnillutit. Qajasa Life inuussutissartalerujussuuvoq ilinnut uannut inuiaqatigiinnut nunarsuatsinnut. Peqatigalugu inuunerit annaassinnaavarput. 90 kilo eqqaamallugu katannikuuara, isaruaqarnikuugaluarpunga. Massakkut isaruaqassaarpunga. Inannguaq. Ja, ja, ja. Pulsertikkutsigu, aaskos. Eqqaamallugu qiimaannarluni sunaarujussuaq anguneqarsinnaavoq. Aap, aap. Kalaaliunerput puiussanngilarput kalassillattaartarneq. Ice Cross isumaqarpoq sikunik aserorterigit. Aap. Friskersuaq. Arriippallaaqaaq taanna. Seqalaatsu. Qajasa Life. Malugisinnaavara. Nukissavakka. Ukua niunniittut assut proteinigulersartut. Aalatilaartarlugu. Aap. Maluginiarsinnaavat. Soorlu takuneqarsinnaasut aamma. Kigutaanngik isserat. Ja, ja. Taamaalilluinnarluni. Qajasa pulver atorlugit. Q1, Q3, qajasa kokos, chiafrøinnguit minnerunngitsumillu. Kigutaarnat nunattalu ernga atorlugu aajuna proteineq pitsaanerpaarpaarpaaq. Wow. Mamartorujussuuvoq. Aatsaat taama mamartusumik proteinshakeliorpunga. Eqqaamallugu ilissi aamma qaqugukkulluunniit attavigisinnaavarsinga. Qajasa Life peqqinnartorujussuuvoq, inuussutissartartorujussuuvoq. Taamaalillunilu sisorarneq. Nukinik atuingaatsiartartoq. Nukiillu pisariaqartuaannarmata sisorarniartilluni. Ullumikkut ulloq nuannerpallaaqaaq. Qajasa Life-itoqamaasiit seqernup qinngulerpaatigut minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata. Ulloq nuannersorujussuuvoq. Eqqaamallugu illit ulloq nammineq pigaat atorluariuk, uanga kanunga inuinnaat ornilaarallartakka. Qajaasa Live inuunermi ullut ullorpassuit, ukiorpassuit ilaalu ilanngullugit atorsimagaanni aamma malugineqarsinnaasarpoq inuuneq qanoq nuannertigisoq naak qaammatip ullui imaaligaluartut. Ilaatigummi inuunerput eqqaamavara nammineq Qajaasa Live atulinngikkallarakkit. Inuuneq qanoq artornarsinnaatigisarnersoq qaammatip imaalinerani. Aqaguagukkunnimi suna tamarmi aasiit aaqqittuusiumaarpoq. Taamaattumik inuuneq mumisinniarsarineqpiloortarparput inuinnaat akornanni. Taamaakkaluartoq kamassaqaqqajaanerit, akiartuunnerit, ilaalu ilanngullugit inuinnaat atulersarpaat. Ullumikkut pingasunngorneruvoq, qaammat naalivippoq. Taamaakkaluartoq suna tamarmi nuannersimut mumisilaassavarput, inuunermiuna nuannerpallaaqaaq. Taamaattumik isiginnaartusi ilissi angerlarsimaffissinni. Allagannguamik atuaannginninni inuinnaagaluarlusi immissinnut unammillersinnaagassi. Unammillersinnaavusi, takutilaassavaralu inuuneq qanoq aamma nuannersimut mumisinneqarsinnaanersoq. Tassa napassaagut inuuneq mumisillugu. Nuanneq ilaa, suna tamarmi mumisipiloorparput. Qaammat naalersoq allaanngivikkami qaammat aatsaat aallartittoq. Taamaaleriarlusili imaaliulaarsinnaavusi. Tassa nuanneq. Inuinnaagaluarluni ikioqatigiittoqarsinnaavoq. Eqqaamallugu Qajaasa Live atugariukku nammineerlutit kisimiillutit imatut sungiusarsinnaagavit. Soorunami aamma ilaa suna tamarmi aaqqittarmat illuanut uteqqiinnarsinnaavugut. Qajaasa Live atugariukku illit nammineerlutit inuunerit aqussavat, allanik aqunneqassanngilatit. Taamaattumik allakkamik atuaanissaq massakkut tullinnguuppoq. Qaammat naalerpoq, inuinnaat allagaannik atuaasussanngorpugut. Tusarnaarluaritsi, siutisi salittuusaapallaarlugit. Aluu, wow, wow. Weekendi qilanaarisimasara aallartinnaqaaq, hej. Aallartiartoqarsimavoq, ila usornakasiit. Angutaavunga 22-nik ukiulik Nuummilu najugaqarlunga. Arnaateqanngilanga, periarfissallu tamaavimmik misissorusuppakka nuannersumik arnaatitaarnissannut. Aallartiartoqalaarsimavoq. Una weekend anissamaarpunga kammalaatikkalu. Ullut tulleriitsiinnarlugit festivali qaartikkiartussavarput. Atisiginnerpaalluta nuerissarluarnikuullutalu. Kammalaatigiulluta angutaannaalluta anissamaarpugut. Tamattalu arnaateqarata. Qilanaarnermut energidrikkitoriarlunga una allakkakku kammalaatima allaqqoriarmanga. Kammalaatimagooq halorpaatsit. Eqqarsarluaqqaalaartassaasi. Kammaginerpaasarana orterluni eqquerujussuarami qaaqqusigatta. Nuanneqaasi ullut arlaanni kammalaatikkalu ilagilaarumaarpatsigit. Neriullunga nuannilaannguamik arnamik naapitsiumaarlunga imak oqaasertaliinnarlugu. Sornaatsi. Nassaarlangatoq arnannguamik inequnarnerpaasumik. Tapassi nuannisaralusi paaralusi. Nuannerunnaassanngillat inuinnaat taamatut aasiit ullumikkut aallakaatitsinni allagaqalaarsimammata. Eqqaamallugu eqqarsarluaqqaarneq Qajaasa Live-ip aamma nukittorsarsinnaagamiuk. Sissuerlusi aamma inuuneq taamak erlinnartigisoq asiutinniaqinasiuk, takorluussavarsi timinnguarsi uumasutut isigigussiuk. Uumasuutersi sukujunnik energidrikkinik imertillugulu akoornavianngilarsi. Imeq Qajaasa Live. Tassa inuuneq. Qaammat naalluarisiuk inuinnaagaluarluni sunami aasiit tamarmik aaqqittarpoq. Ajunngissaasi. Usi eqqaamallugu pisiassaq nutaaq saqqummernikuuvoq Qajaasa Live-minngaanneersoq ateqarpoq Qaa iluamik. Live! Live! Qajaasa Live! Ullumikkut maani Nuummi timigissartarfimmiippunga. Ullumikkut eqqissiivilluta sukisaarsaassaagut. Tassa ullumikkut atisaqaannarluta yogassaagut. Kammannguakka inuinnaat. Atuartisaatitoriarlunga. Una yogarluni atortagaq atussavara. Siullermilli. Una piilaassavara. Ajoqutaasinnaagami. Woo! In my life, in my life. Aap. Siullermi. Qissisaatiginiaannarlugu. Qappalaassaagut. Malunnarami suli aallaamalaartunga. Qissisaata. Woo! Ilaatigut pikkunarsinnaavoq. Ingammik aallaamalaartarluni. Qissisaat sakkortunaalaarsimavara. Taava taamaalilluni innakalaassaagut. Qissillutit. 5 minutes. Illuanut saarlugu aamma 5 minutes. Napaqqilaassaagut eqqissiineriaratta. Life! Life! Alleqqaanngilaq aallarteqqaarama. Massakkut tasitsaariatsit assigiinngitsut atulaassavagut. Iluaqutissaarujussuusarpoq. Imminut tarrarsuup isigilaarluni. Imminut tatigineq annertusisarpoq. Eqqaamallugu. Qajasa Live 10-taqarpoq. Unnuit tamaasa 10-tortaruit. Minnerpaamillu sapaatip akunnerani pingasoriaq. Ajunngilaq atisaqarlutit. Yogalaartaruit. Inuunerit sivitsorsinnaavoq. Assersuutigalugu 15 minutsit yogaruit inuunerit 15 minutsimik ilassavat. Eqqarsarnartortaqalaarpoq taannartaa. Taamaattumik oqarfiginnarusuppakkit. Illinnguaq ullumikkut ullorpigaat. Taamaattumik una imulaariarlugu. Illit ulloq nammineerlutit pigaat, ulloq atorluariuk. Ja, ja, taamaalilluni nalunaaqutaq imaaliinnaqaaq. Nalunaaqutaq qulinngulerpoq, illillu aamma immaqa, ja, piffissanngulerpoq. Fjernsyni kommentereqqaalaarnikkukku immaqa kigutissarnissaq. Hej. Inuusuttorsuugassi tamanna nammineq aalajangissavarsi. Kisianni imaallaat ullumikkut Kaapa Qajasa Live-minngaanneersoq inuulluaqqullualaarparput. Taamaalilluta Qaqqarsuarmi maani Nuummi sisoqarfiit qulaani, qaavani qulaani assigiinngissusaa eqqarsaatigilaarisiuk. Proteinshakerilertoq isiginnaalaarparput qanoq pingaartiginersoq nukissuit proteiniliortinnissaanut timersortartuugaanni. Ilaatigut aamma yogarneq ilinniagaqarfigilaarparput imaluunniit malinnaavigilaarparput Kaapap yogartariaasaa. Ja. Minnerunngitsumik aamma illit allagaqarsimasut qutsavigerusuppatsigit nuannerpallaaqaaq taamatut. Immaqa qaammap naanerani malugilaarsinnaallugu, ja, festivalertoqartussaq ilai ilanngullugit. Ja, ilai aamma otsertarsimagunarami kammalaatigiaallutik immaqa, ja, arnassarsiukujunneq ilaatigut eqqartorneqalaarpoq uani aallakaatitsinermi. Eqqaamallugu sapaatip akunnerata tulliani. Adam Ivanip silarsuaanut tikilluaqqeqqukkumaarassi tamassi. Taamanikkornissaannut ajunngeriarutta tamatta. Qammanaalluarisiuk. Allattoqarsimavoq.